Hello guys, hello people. My people, wonder shall never end. My people, this one a very sad one. Oh my God. Wonder shall never end. Popular billionaire for Nigeria. Na he just give RIP to wife, give RIP to houseboy. The man come also give RIP to himself. Wonder, I can look, eh? E hard to believe. Make una see this picture wey una dey see for una front so. This woman wey una see so with this billionaire, this man, dem don marry for years. These two people were good together. In fact, dem don marry, and the man so much love this him wife like say tomorrow no dey, my people. Until yesterday, yesterday wey be Valentine. Think dem say e happen yesterday. This popular billionaire man wey una dey see here so, I no put RIP for him, but him don also bear RIP. The video dey, but I no go fit show the video. E dey very horror. So this man wey una dey see so, as he dey come house, this one no be movie, this one na real life. As this man dey come house, because if the man no suppose come house, I think say na movie na this thing for dey happen. This man no suppose come house that point, that time when he take come house. The man come house. As he come house, one young boy wey e dey do house boy for them. This one no be gate man o, this one na house boy job him dey do. To put things in order, repair something wey no, you know. Na the boy the husband come catch with him wife for inside their this thing. Dem dey now, dem dey do. You cannot believe this. The man no fit control himself, no fit take am. The man give RIP first to wife, give RIP to the house boy. The man come also give RIP to him own self. That is to show the anger. But why are some women like this? I look, I try to reason this thing. I no fit reason am. Why you go dey with man? Somebody go fit still trigger you. I no understand how e take dey work. Make una put person through. How? Because once you love somebody, that person don take over your head, everything. So you can't even see, or you no fit see another person attractive. I don't know. So how that thing go take come about for you to see house boy wey dem put for you to dey work follow you, make e come dey climb? How e take reach there? This person supposed to dey call you mommy. This person supposed to dey call you madam. You supposed to talk to this person. This person go answer you with so much respect. I no get am. So this billionaire now don bear RIP, my Nigeria people. Wetin this woman cause so, e good? And how can you be in a marriage where you are no longer okay, when you know that this life is just one? You know, dem no dey repeat, and I mean, na just one. Why you no comot? Is it because of the money? The man is a billionaire. The man own many train, I say train station, many fuel station for Nigeria. The man have money. This man you are seeing, this man wey you dey see so, work so hard for all of them to be okay in the family. So the only way wey wife go take pay this man na to carry house boy wey your husband dey pay to come put am for inside where oga dey. Ah ah, now women, e no nice. No, e no nice. Make una stop. I know how una take dey do am. Jehovah Nissi, a billionaire who don work well for himself. This man don secure a lot of things for himself, just by himself now. Give RIP to himself because he no wan face the law. He no wan face the law, according to the people. He no wan face the shame, the disgrace, that stigma. He no like, he no want am. He know say he go go in for it because two people na him just dey ground for the video wey dey with me for here. Two people dey ground. Even when the news come out yesterday, we no even quick know say the man also go sef. Na this now when me just wake up just now, I just, okay, make I control this news well before I go ready come do the news. I just find out say the man sef give RIP, he still give himself. Eh? Mature woman like this, wetin you want? Wetin una want? I'm asking. Is it that when you tell your husband say you need am, he no go bring am? And for this man to go this far, that mean the man really love you. If na men wey dey carry carry women up and down, dem go only send you out with the luggage wey you carry come. And they go even happy to get weakness because they go film everything wey they come see. They go film am, they go use am take make sure say na Nigeria na, they go send you out without you no get anything. But this man no fit bear am. That mean the man dey loyal. The man love you to the core. The man feel betrayed. The man feel disappointed. He feel humiliated. The man just go, he just go out of it. The brain no gree work at that moment. Eh? The brain no work, because if the man brain work, say na this man dey used to cheating, the man no love his wife before. This one na good clean job. I mean, to just take send am to fit carry the choice, your choice enter house. After all, you are a billionaire. But if this man can go this far, that means this man love this woman. So what am I trying to say? When a man love you, don't take it for granted. If you don't love them, this one just be like the thing when I talk about somebody for Germany some days ago. You don't love a man, but you are living with that man just because the man is rich, because the man is the provider, because the man can pay the bills, the man can sponsor everything. You know, when you call the man for money, he no go look back, look front, he go pay. For that reason, you dey stay with that man, but know that you really love this person. It's not nice. Wetin happen to this woman can happen to you. Yes. Yes, na RIP go end am later. This man was so pained to the extent. The way they say the man take meet them, he meet house boy on top, oh, on top. No be say he don come meet them, say they don do finish. On top, house boy dey go up and down. That was bad. That was bad. For woman wey they don marry for years. Woman wey they don dey together. Woman wey him dey proud of, but the woman no proud of you. All these men wey dey waka around, I keep telling you, you love your wife. Did your wife love you? It's a question. Answer me. Many of una wife love you. Abi na the situation wey the woman dey right now. Na you dey provide. Na you be the breadwinner. If the woman wan get anything, na make the woman just point on that thing. She will get it. So now this help you dey for this woman, wey still make this woman dey with you, dey look for somebody wey go fit really give love to. This is sad o. This is sad. If I tell una say I dey sorry for the woman and the houseboy, but I really, my condolence go to the man. E go to this man. My feeling, my pain, na for this man. I will not even lie. How can a man have filling station all over Nigeria? How can a man like this, according to the way I take hear the news for Instagram, make so much money for himself, acquire so much things like this, and e just go like that? No, e no suppose happen like that. Who cause am? Na this woman. How can you get, imagine me or you now getting married to a man wey you no fit talk to? I say, I dey tell una, marry man wey you fit talk to. Say, this one wey we just do now, e no catch well o, e no enter well. Make e be say go say, make we try again, or just like, okay, leave am, no worry, tomorrow we do again. Let her know. If e go well, you double kiss her for after una don do finish. Like, this one enter too much today. Can you be able to talk? Don't pretend anything. I no need make us today. I need am like this today. You say it. That is the only way I really think. I don't know. I don't know wetin go come, because that thing wey that another person wan give you, I don't know how this person no go fit do am when you marry or when marry you. I don't know how e no go fit take do am when you open your mouth to talk am. Anyway, I know say na friendship reach there. I know say na play dey reach there. I know, but I don't even know what to say. My condolence to this man. Yes, I really feel pity for this man right now. I will not lie. For the woman, if you come life again, don't play. No, no, no bounce it to somebody. No, no, no. Don't do that. Don't do it. Next time, if they come again, no try am. I am sorry o. No be say I, but the man, I cannot even just, like, I mean, I sorry. Because if you ask me now, say this man action, how e go, I don't know. I don't know, because you, no, you don't do that. You no fit take somebody like that. E no nice. Yeah, the man sef no suppose give RIP to himself. If you get good lawyer, go survive. What is it? Don't do that to somebody. Don't. No let man love you finish, give you everything, all the heart, everything. Then you go come dey catch am mumu. You wan even do something now with houseboy wey him dey pay, wey him dey feed, wey him give one room, a boys quarter for them make e dey stay. Ah ah now. A billionaire like this, don't do that. They say una dey do this thing. Person dey, e dey hard. We dey think say na movie dey happen. We no know say e dey happen for real life. Only way I blame the man. The man for not give RIP to himself, and I for also still think say the man for not also give RIP to the house boy. Yes, two of them no suppose go. Yes. Two of them no suppose. Now the woman give you pain. Because me no go, I no want believe now say small boy like that, now he go come approach madam. I don't want to believe that. I know. I so much believe now madam go treat that young guy. Now madam go entice her with everything. Now madam go give her your own money. You know, so for me, I think that boy, although what he do no good, but I think he no suppose go. You sef no suppose go kuma too. The woman, okay. Yes. No, I no dey do am. I am sorry oh, if you say, "Oh, Jama First Lady, why you not just drive the woman?" How which e go easy the way you take talk am? How which e go easy for you to come see somebody? No be say they don do finish, they dey try to wear shirt. You come meet am, e just dey go from up to down, up, the waist just dey enter, dey enter. Mouth dey for mouth together. That one dey for the other one to just dey fire down. My brother, my sister, you might not reason well at that moment. I'm telling you. You might not. You know, I get the man, but I feel so bad knowing that the man is so rich. Ah ah. How can you just go like that, leave everything wey you work for just because say one woman? You for wait now. If you too take 10 years, 15 years, now you, how you dey look am? If you not even reach, no be Nigeria. All the proof and all, you for still fight, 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 fight. Wait for day. I no be say I support oh. If you can control yourself when you meet that kind thing, okay. But this man, no. They say this man no dey carry women. They say this man dedicate his life. Now, that's why I talk am. If you know say you no love your husband, leave am make dey carry another woman. Oh, leave am. So that if anything happen like this, the man go fit take am. He go fit work you out because he put mind for another place. When the man no get another person, now only you. Just na RIP oh. Straight up. Now he go give you, no go look back. I drop this video here. May this man gentle soul and the houseboy gentle soul rest in perfect peace. Mona, bye bye. Do what to others what you want others to do to you. This is wrong. Summer, bye.